Salut tout le monde! Aujourd'hui on se retrouve pour une petite compilation de 2 demi-journées de pêche au brochet. On a réussi à en faire quelques-uns puisqu'on en fait 23 à 3 et on en rate et décroche presque autant. La vidéo est un peu différente de d'habitude, j'espère qu'elle vous plaira, dites-le moi dans les commentaires. N'hésitez pas à laisser un petit like, ça fait toujours plaisir, à vous abonner pour me suivre plus facilement. Sur ce, je vous laisse regarder la vidéo, bon visionnage, ciao!